Liak sakelod-kelod. Sakangin-kangin, sakauk-kauk di jagat tegasé. Patongang. Pét pradé yén saget wénten. Wah, sing ada mangkanya ulang nang empogeng. 4 bulan kuang informasiné. Berarti harus 1 tahun melajah mara tekek nih. Ya, ngaturin titiang galah abulan 7 dina. Yén sing mati watang-watangan dalang dubioré puniki. Stop ngraosang nak ugig ring tegas, di tegas ten wénten nak malaksana ugig. Sing nyidang abulan 7 dina, aturin titiang galah aminggu. Pang cepet san. Kéngkén. Yén nawang ba suud nganggon Pentium liak dini ba nganggon kortu saget nyen. Suud saget nganggén Android ba saget iOS nyen liak dini. Sing nyidang aminggu, aturin titiang galah 3 rahina. Sing nyidang 3 rahina, dalang wayang Calonarang dubioré puniki seumur idup dados pinconin. Pang sing né orang bisa ngeliak, to orang bisa ngeliak, né top, to top, pamuputné béng-béng makejang. Kecap merek niki top. Ada bedak oléng. Jak sai tepuk pidan kadén mara telun tepuk di siut bin maniné ba mapakian putih. Nah, kaget mara di puan tepuk di Sensasi Spa bin maniné nuturang agama. Jak sibuk, nak mula kéto, nak becatang bungut kén otak. Awinang pang sing né kadén ngeliak to, kadén bisa ngeliak. Né babang buang prai uling di gumi Keramasé. Pang sing jak merek kén, né top, to top. Né bisa ngeliak to, bisa ngeliak sajan bungut plus 62. Ya pragat demen ngusik timpal. Da ja mara dadi bojog, dadi céléng, sampian mas, pati mas, ketua gua. Mamai liak kubun. Pét pradé yén wénten sang sané weruh nglarang pangiwan ring sajebag jagat Ubud, ketogang, né dalang apa? Wah, tengkulak betelah, tengkulak kaja, tengkulak kelod, tengkulak tengah, Betara ada liak, ditu apa undangan. Beguruh dalangé ngundang ditu. Nah, makané tiang mangkin ngundang, nyak wénten, nyak ten nika kan. Anu, Pak Duweg, Pak Mancing nih. Linyap sambat adané gitu. Ben mani dalangé di Polda ngoyong. Tiang mapangkeng bapaké kedék. Dalang limang keropak kalah dalang kudang karakter jelema betawang. Nggih, rahayu pang siu. Masih kal bongkos. Inggih, inggih. Mamai liak mas. Nah, né joh-joh malu nang tuan rumah sabar naé. Lima saja ngundang Tut Erki, bajak ngundang begitu pungkat Tut Erki gara-gara undang-undangan dalang dubior. Padahal seken cék dokter nak sesak napas. Kéngkénang nak mokoh sing sesek kerja dalang dubior pelih. Jah, apa nih konclet nih? Bareng. Bareng bapak ngalih gaé. Mama liak padula. Empet parade wénten sang sané weruh nglarang pangiwan. Nah. Né bejani. Bang itu. Nah, ini mungkin. Iya, Bang. Nah, itu, Bang. Ini pada liak liwat isi ngerti. Liak liwat tahu. Iya, Bang. Woi, inggih sané mangkin durus, durus. Pang sing jak ning orang bisa, orang bisa tiang jak epe ngantosang niki sebenarné ten taén, tiang ngantosang kadi puniki. Nah, 12 itu nih. 12. Mamana! Mamai liak tegas! Wah, kuda wénten sang sané nglarang ugig ring tegas. Menawi ida minab penekun spiritual, yén anggén kekiwa, yén anggén nyakit nak ten ngelah pelih. 12 ica, ketogak, do abesik dadua, 12. Pang sing jak bin ada satua bin mani deh, kéto nak gelem né ngenah, bin puan nak gelem to ngenah. Ngudiang tiang ngraosang pangundangan liak mai liak. Pang kéngkén, pang kasub dalang duk bioré, tan nampura ring ajeng Ida Betara titiang matur tan. Mat san sebenarné ngundang tu. Benyah dalangné mati, Pak. Masalahné besugih gitu. Yang bidan tegas proses tugas yang mula demon, makanya tiang nak ailok liak gitu. Nak hidup ulian ngaukang liak. Yang ngenak di sini bumi. Ada nak hidup pragat membuli, nak liu. Ngegaén hidup itu nak liu, Pak. Pokoknya itu. Nah, makanya asal hidup di Bali, ndak né kéngkén alih, aduh. Tuh. Pang ten niki raosang kénten, nika raosang kénten, banget titiang nunas, sampunang raosang sané nénten kauningan. Mataken sajeroné ada liak jero, ada. Segala bentuk sesuatu yang memiliki nama di jagaté pasti wénten. Yadiastun tidak berwujud, minimal dia memiliki rasa. Niki kearifan lokal druwé, niki kawikanan leluhur druwé. Contoh, angin. Angin ten berbentuk, ten berwujud. Tetapi ngidang ngrasang. Awinang tiang tegas, segala sesuatu yang memiliki nama, yadiastun tidak berwujud, minimal dia memiliki rasa, berarti ada. Setrum. Sing pak percaya, glanting tiang listrik. Oh, kan sing tepuk tuh, tetapi kan ada rasanya, ngene. Stabil. Lalah, boleh belum raosnya, lalah. Tepuk sing jeneng lalah. Adi bisa ngerasa? Pidan petani man ngejang lalah di tengah tabia. Adi bisa tabia lalah? Niki lah kawikanan nih. Yén dot nawang liak, carané punapi? Bena penekang pang ngidang dadi liak. Contoh. Contoh sederhana. Yén dot ngidang pang bareng negak ngajak Pak Jokowi, carané kéngkén. Minimal angkat harga diri, angkat derajatmu, pang ngidang selevel ngajak Pak Jokowi. Tuh kéngkénang awak pragat ngalih tuak di lénengé dogén. Ngejelang siap di tegal-tegal itu nuturang liak tuh dija ada unduk. Sing mungkin. Dot nawang liak, mesti nawang pebrajan liak. Awinang tiang ampunang bes maboya, ampunang bes manuduh. Yén saja ben besik ngejak 12. Yén saja ada nak ngelah brerong. Di gumi tegasé, da nu panak brérong. Inan brérongé diolas ica, brérongé minyak sarin dalangé. Nak sariné ba matransfer. Kan sing nyidang. Macelep ya ka mesin transferé kena setrum nih. Én mati ada brérong, mati sama setrum. Awinang ampunang saling tuduh. Awinang akéh rumah tangga hancur ulian bahasa liak. Contoh sederhana. Ada nak mara makurenan. Mamodal celebongkak dogén. Kopi saga. Bisa manian panak ngajak rerama ulian bahasa liak. Ngelah pianak cenik mara makurenan. Ngeling dogén pianaké sabilang peteng. Seharusnya ngelah iraga anak gelem, ngelah pianak ngeling, iraga harus tenang, ngalih solusi, bukan sebaliknya parno utawi ketakutan berlebih. Begitu lantasan curiga ngajak di sekitar rumah, mara kebitin lantasan gordéné, tepuk matuané majalan. Nah, yang namanya orang tua sumprang-sampring, kamené di duur encut nak mengal-engalan ngenceh. Curiga ngajak matua. Nunasang raos ring Pak Jero. Pak Jero, Pak Jero, Pak Jero. Awak belog kan gitu ngomong. Panak tiangé pragat ngeling sabilang peteng, sira nyakitin Pak Jero. Masaut Pak Jero préman sesari. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Miegan matua ngajak mantu. Awak mamodal celebongkak dogén. Umah naké mara di jumah naké ngantén, masetil Bali. Ané ngelah umahé pules di ampiké, awaké teka ka umah anaké pules di gedongé ngenjik. Ulian apa? Ulian bahasa liak. Contoh kedua, ngeling pianaké sabilang peteng, bin curiga otaké, mara buka gordéné, tepuk ipahé majalan, ngelah ipah bajang wayah, curiga.